Dioses mexicas. Los dioses mexicas son una parte fundamental de la cultura mesoamericana y su rica mitología. Entre ellos, encontramos a los dioses primordiales, los dioses principales, los dioses celestes, los dioses fenoménicos, los dioses ígneos, los dioses relacionados con el alimento, los dioses asociados a la fertilidad, los dioses asociados con los vicios, los dioses asociados con la muerte, los dioses asociados con oficios, los dioses asociados con la sanación, los dioses asociados con el tiempo, y los dioses relacionados con diversos temas. Cada uno de estos grupos de deidades tenía su propia importancia y función en la cultura mexica, y eran adorados y honrados en rituales y ceremonias para mantener el equilibrio y la armonía en el universo. Te presentamos el siguiente grupo de dioses mexicas. Dioses acuáticos. Se les considera del grupo acuático, porque están relacionados con el agua, los ríos, los mares y las criaturas marinas. El agua era esencial para la agricultura y la vida cotidiana de los antiguos mexicanos, por lo que los dioses relacionados con ella eran muy importantes en su religión. Además, muchos de estos dioses acuáticos se consideraban responsables de los fenómenos naturales relacionados con el agua, como las lluvias, las sequías, las tormentas y las inundaciones. Por lo tanto, se les consideraba divinidades poderosas y temibles, y se les honraba con ofrendas y rituales, para obtener su favor y protección. Acuecucioticihuati. Es una diosa mexica que representa los mares, ríos y agua corriente. Su imagen es la de una mujer dando a luz, y se considera una manifestación de la diosa Chalchitlicue. Esta deidad se asocia con la fertilidad, la vida y la muerte, ya que se cree que el agua es la fuente de toda vida, y también puede ser destructiva. Los mexicas realizaban rituales y ofrendas a Acuecucioticihuati para asegurar la lluvia y el éxito en la pesca y la agricultura. Achane. Es un dios de las aguas profundas y de las criaturas que habitan en los océanos y mares. Es el esposo de la diosa Atlatona, y se le considera una deidad poderosa y temible. Los mexicas lo veneraban por su capacidad de controlar las tormentas y las olas, y se le ofrecían ofrendas para evitar naufragios y accidentes en el mar. Ameyali. Es la diosa de los nacimientos de agua, que provienen de las profundidades. Es parte de los Nautzonteteo, que son los 1600 dioses que nacieron del gigantesco Tecpatl, que fue parido por la diosa primordial, Omecihuatl, en Chico-Mostoc. Como hija de la diosa Omecihuatl, Ameyali es considerada una de las deidades más antiguas y poderosas. Los mexicas realizaban rituales en su honor, para asegurar el suministro de agua y la fertilidad. Amimitl. Es un dios de los lagos, y apaciguador de las tempestades. Como parte de los Nautzonteteo, se cree que nació del gigantesco Tecpatl, y de la diosa primordial, Omecihuatl. Se le asocia con la fertilidad, la abundancia y la paz,
y se le ofrecían ofrendas, para asegurar una buena cosecha, y para calmar las tormentas que podían ser perjudiciales para la agricultura. Atl es una diosa primordial del agua, y madre del monstruo marino Zipactli. Se la asocia con la creación del mundo, y se cree que su sangre dio origen al agua que cubre la tierra. Atl es una de las deidades más importantes de la mitología mexica, y se le considera la fuente de toda vida. Atlacamani es la diosa de las tormentas marinas. Se le venera por su capacidad de controlar los vientos y las tormentas que podían ser peligrosas para los navegantes. Los mexicas le ofrecían ofrendas para asegurar viajes seguros y evitar naufragios. Atlatonin o Atlatonan es una diosa de las costas. Se cree que es la protectora de los pueblos costeros, y se le venera por su capacidad de proveer alimento y recursos del mar. Los mexicas realizaban rituales en su honor para asegurar una buena pesca y para proteger a los pescadores de los peligros del mar. Atlatli, diosa de los arroyos y perteneciente a los Nautzonteteo. Es una de los 1600 dioses que nacieron del gigantesco Tecpatl, que parió la diosa primordial Omecihuatl en Chicomostoc. Su padre y madre era únicamente la diosa Omecihuatl. Atlatli se encarga de proteger y cuidar los arroyos y corrientes de agua. Atlahua es un dios del agua, y se le conoce como el Señor de las Aguas. Es patrono de los pescadores y de los arqueros. Se cree que también controlaba las lluvias y las inundaciones, aunque menor grado, en comparación con Tlaloc, que era el dios más importante y principal de la lluvia, agricultura y la fertilidad agrícola. Se le representa como un hombre barbado y con un tocado de plumas. Chalchiutlatonal es una diosa menor del agua, cuyo nombre significa la que hace hervir la turquesa. Era adorada por los artesanos que trabajaban con turquesa, y se le ofrecían sacrificios para obtener su protección y suerte en el trabajo. También se le asociaba con la fertilidad, y se le ofrecían ofrendas en las ceremonias de la siembra. Chalchitlicue es la principal diosa de los mares, y la esposa de Tlaloc, el dios de la lluvia. Su nombre significa la de la falda de verde jade, y se le representa con una falda adornada con piedras preciosas y un tocado con plumas. Era considerada la madre de las aguas, y se le ofrecían sacrificios en las ceremonias de la siembra y la cosecha. Matlalcehuitl, también Matlalcueje, es una diosa de los aguaceros y del canto, y se le considera como sirviente de la diosa Chalchitlicue. Se le representa con un tocado de plumas, y llevando un instrumento musical en la mano. Era adorada por los músicos y los poetas, y se le ofrecían ofrendas para obtener su protección y suerte en las artes.